Cześć, jestem Zuzia Bruc i jestem pasjonatką tańca klasycznego i akrobatyki powietrznej. Dziś podzielę się z Wami moimi doświadczeniami i osiągnięciami. Uczę się w ogólnokształcącej szkole baletowej w Poznaniu, gdzie każdego dnia rozwijam swoje umiejętności pod okiem wspaniałych nauczycieli i pedagogów. Taniec klasyczny to dla mnie coś więcej niż tylko hobby. To sposób na wyrażanie siebie. Oprócz tańca jestem także zapaloną aerialistką. Trenuję w klubie sportowym Acrofly akrobatykę powietrzną na szarfie. Dzięki tej pasji mogę odkrywać swoje możliwości i zdobywać nowe umiejętności artystyczne. Miałam szczęście występować na scenie Teatru Wielkiego w Poznaniu i brać udział w wielu zawodach i konkursach ogólnokrajowych i międzynarodowych. To niesamowite uczucie, gdy mogę stanąć na podium i dzielić się swoją pasją z innymi. Myślę, że zasługuję na stypendium. Dzięki temu będę mogła kontynuować swój rozwój w tańcu klasycznym i akrobatyce, a także inspirować innych do podążania za swoimi marzeniami.